I think it's open to interpretation, and we want to open dialogues that talks about food solidarity movement between Lana and Burmese, migration and communities, and also the geopolitics and the socio-economic point of view as well. And that is told through the lens of food. And instead of having such animosity and such sad stories behind it, we want to celebrate our differences and embrace it. So at the heart of it is basically community building, and that's what we hope. ก็จะมีกำแพงบางอย่างกับอาหารพม่าที่เรารู้สึกมาตลอดตั้งแต่เด็กกับผู้คนที่เราอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังอยากจะพังทลายตรงนั้นแล้วเราก็อยากจะชูให้เห็นว่าบางอย่างและหลายๆอย่างอาหารพม่ากับอาหารเหนือคือเรื่องเดียวกันในคอนเซ็ปต์ใหม่ของแอนเดนครั้งนี้ Roughly around 200 years we use the word under the influence of the Burmese kingdom. You have arts, you have the mix of culture, as Burmese as an exporter. So if you draw the line in terms of the boundary of influence, you have Burmese influence that you could see nowadays in Chiang Mai, in different designs, of the temples, different motifs with Burmese styles. So these are the remaining Burmese influence that you could see in Chiang Mai nowadays. So in the reflection of power, in terms of the power over the smaller state, you got to pay tribute to the greater kingdom. So that's what the princedoms, in Lanna nowadays, they did to the Burmese. So Burmese food is a cultural melting pot, and the food history itself is super diverse, and that is the result of Burmese Indian colonization to Chinese migration as well. And the food that I grew up eating is from Yangon, so it's a lot of food that we get during, like a lot of kapi, a lot of fish sauce, and initially I didn't grow up cooking with my mother, but Burmese traditionally we have cooking with seasonality. That's what we value in our culture. พอเราจริงๆพอเรามานั่งศึกษากลุ่มคนที่หลากหลายที่อยู่ในเชียงใหม่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าริมน้ำปิงเนี่ยเป็นที่ตั้งรกรากของคนหลายๆกลุ่มทั้งมุสลิมพม่าคนพม่ามุสลิมบังกาลีปากีสถานเรื่อยมามิชชันนารีคริสเตียนจะเห็นโรงเรียนคริสเตียนต่างๆที่อยู่ริมน้ำปิงนะคะแล้วก็จะมีทั้งยูนานเป็นมุสลิมยูนานมุสลิมจีนเรื่อยมาขึ้นมาก็จะปะปนกับคนพื้นเมืองปะปนกับคนเชียงใหม่อีกเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีซิกแล้วก็จะมีจีนปนทะเลเรื่อยอยู่ริมน้ำปิงหมดเรื่องราวพวกเนี้ยถูกบันทึกไว้อยู่แล้วว่าทำไมกลุ่มคนพวกนี้ถึงเข้ามาอยู่เชียงใหม่แล้วก็ได้ตั้งรกรากที่นี่มีความผูกพันกับเจ้าเมืองมีความผูกพันกับรัฐไทยยังไงที่ถึงได้ตั้งรกรากอยู่บริเวณนี้ So the more diverse in terms of ethnicity backgrounds you have in Chiang Mai, it reflected the change of the world. So the colonialism, they're the one who created diversity because of they expanded their rules, they took over different territories. So because of that, for example, when you talk about British, from London to the Far East, maybe if you draw like up to Fiji and some other Pacific islands. So for the British, this is all the territories that they control, and they brought people from different areas to the other areas for the sake of production.
So meaning you have mix of culture. When you talk about different groups of people from India to Burma to Chiang Mai, so the more diverse you have, the more we need to discuss the role of the British, right? When the British took control Burma, it was three main wars in Burma against with the British, 1824 until 1885. So during this period, when the British managed to control different parts of Burma as part of British India, the boundary between what we have now today, India and Burma, opened. So when the boundary opened, the influx of people under the British rule in India flow into Burma and coming along to Chiang Mai, because of Chiang Mai was a part of the Burmese influence in the old days. So because of that, through the trade network, you have different groups of people from India, from Burma, including those merchants, around in the caravan pattern from Sisongpanna coming here to Chiang Mai. Because of that, the more diverse you would have, the more Chiang Mai itself connected to the colonial trade network. So to be more specific, with different groups of people coming here, right? You have Pashtun, in Thai we call Pathan, right? They are the minority in Iran, right? Persia in the old days. They are majority in Afghanistan. They were second largest group in Pakistan. And you have Bengali. All of these, they were under the British rule. So coming along, and they were the expert. Back in the old days, they're the one who introduced livestock to Thailand. So you talk to the Pashtun family or whoever in Thai, we have the word Pathan in their surnames. They're the one who run the livestock businesses throughout the country, from the deep south to the northeast to the north. So I think this is part of the story. And then you have Bengali, the oldest mosque in Chiang Mai, Chang Phuoc. I would, if we calculate it correctly, in the mid of 19th century, in Chang Klan, right? I think 1850, the Masjid Chang Klan. And then you had the Chinese merchants who managed to to build a mosque in 1915, but they were not a stranger prior to 1915. They are part of it. พอเรามานั่งนึกย้อนกลับไปภาพสิ่งที่เราเห็นก็คืออาหารที่เรากินตอนเด็กๆที่ไม่ได้เป็นอาหารที่ขายในร้านเป็นอาหารที่บ้านทำให้กินเองเนี่ยดันมีความเหมือนกับอาหารชนชาติอื่นๆซึ่งตอนเด็กๆเราเข้าใจว่าเป็นอาหารที่บ้านเราเองแต่ดันกลายเป็นเหมือนอาหารอินเดียนิดนึงที่ผสมกับมุสลิมนิดนึงที่ผสมกับอาหารเหนือนิดนึงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอทุกวันเนี่ยมาทำงานกับทริชแล้วก็มาทำงานกับอาหารพม่าเนี่ยเราก็เลยเห็นว่ามันมีความเชื่อมโยงกับอาหารพม่าด้วยในเมนูที่บ้านที่เรากินตั้งแต่เด็กดังนั้นเราก็เลยเหมือนได้เห็นภาพความคิดใหม่ว่าช้างคานกับอาหารของเราที่เรากินเนี่ยมันคืออาหารที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมหลากหลายมากเราก็เลยสืบต่อไปเจออะไรหลายๆอย่างในครอบครัวในชุมชนของเราว่าผูกพันอยู่กับผู้คนที่มาอยู่ที่นี่แบบหลากหลายมากๆ The sita, which is a Burmese word. So, but in Kai Op, that Pinamtan auntie cook, and the techniques that they use is the very similar technique that they use for Indian food as well. So because it's a curry base, and the whole point is to marinate with vinegar or marinate with for 24 hours so that the proteins get break down, right? And later on, they just cook it like a stew. And that is something that I can also see traces in India as well. And
we also practice that a lot of curry on a lot of our curry bases. So if you look at the mixed culture that we find in dishes, in delicacies, in Japan, you will see the curry, the Japanese curry. Is not originated from Japan. It was brought into Japan by the Portuguese. But then you got the curry all the way from India where the Portuguese took over. And then in curry itself, it is stew as a best soup, right? So the Japanese learned how to cook the curry from the Portuguese. They're the one who brought in. So if you look at nowadays, right, you would have a big question, how could curry reach Japan? So it's all about mix of culture. So national dishes is something I would call an invented identity. So in dishes, in food, delicacies, you have the mix of culture. Khao soi is a good example that you would find more when you talk to chefs, that the ingredient itself, no one could claim that they're the one who own khao soi. Khao soi is all mixed all over from different parts of the trade network. And then you have khao soi in Chiang Mai that already mix everything. Even now you have coconut milk in khao soi. It's not from Chiang Mai. It's from central part of Thailand. It's from other, because of interaction between Bangkok and Chiang Mai that, became closer in the early 20th century.เราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะแล้วก็โตขึ้นมาด้วยบ้านคนจีนอะบ้านเรามีทั้งหมดกันรวมพ่อแม่ก็7คนแต่ว่าถ้าสมมติว่ารวมญาติทางฝั่งอากงอาม่าทั้งหมดก็ประมาณมีลูกหลานวัน24คนค่ะสิ่งที่เราเห็นมันตั้งแต่เด็กก็คือคุณแม่ทำอาหารให้เรากินในทุกๆมื้อซึ่งเราไม่ใช่บ้านเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมีเงินมากขนาดนั้นคุณแม่ก็เลยซื้อของจากตลาดเนี่ยมาทำอาหารให้เรากินทุกวันเพราะฉะนั้นอาหารที่เราได้กินในทุกๆวันเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์ที่คุณแม่ทำซึ่งคุณแม่ก็ได้เรียนรู้มาจากอากงอาม่าอีกทีนึงในการทำอาหารแต่ว่าเราจริงแล้วเราไม่รู้นะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเรากินอาหารน่ะมันเป็นอาหารอะไร Because we were middle class, we couldn't afford to eat outside regularly. So I would just eat whatever my mom cooks, and she's an incredible cook, and this is a cooking for survival. So, but Burmese culture, just in general, the neighborhood that we live in, we have a culture of going to market every day. So that's the routine that all the houses in our neighborhood do, is to wake up early in the morning, go to the wet market and grab any fresh ingredients. คือพอตั้งแต่เราเด็กๆมาเนี่ยบ้านเราขายข้าวซอยบ้านเราขายข้าวหมกบ้านเราขายอาหารก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยสำหรับคนในชุมชนเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเราก็จะผูกพันกับการทำอาหารของปู่ย่าตั้งแต่เด็กเพราะว่าปู่ก็จะทำอาหารคือการทำอาหารของปู่คือไม่มีการซื้ออะไรทั้งนั้นซึ่งจริงอาจจะเป็นคนในรุ่นนั้นเนาะเขาไม่ได้ต้องซื้อของสำเร็จรูปเสมอไปแต่ปู่เนี่ยจะขึ้นเองหมดทั้งลูกชิ้นทั้งน้ำซุปน้ำจิ้มหรือแม้แต่ข้าวที่ไม่ได้หุงเขาก็ไม่คุ้นเคยกับการหุงที่จะใช้แก๊สหรืออะไรก็จะเป็นยังเป็นเตาถ่านอยู่ก็จะถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวิถีในการทำอาหารของที่บ้านก็ยังเป็นวิถีเดิมอยู่จนวันนี้พ่อทำก็ยังเป็นวิถีเดิมอยู่ And sometimes now another thing technique-wise is the use of spices. So in Chiang Mai, in northern Thailand, we use a lot of spices, and it's a question that I ask always all the time, like why? Why do they use a lot of spices? And it turns out that because the weather itself is a little bit colder, so now people, it makes more sense to be consuming herbs to stay warm. And whereas if you go a little bit closer to the south, like Bangkok, for example, but using the usage of more of coconut base, and this is something that you can
apply that in Burma as well, and lack of spices versus intensive usage of spices. And through that, you can see the changes of the culinary differences. Yeah, so those are the things that I find it really interesting because of the question why. So that is something that I would like to compare, that no one single dishes that really represent the nationhood, but it rather reflects the mixture of cultures from different parts that united, combined and consolidated into those dishes. With our Lanna-Burmese concept, when we're highlighting specifically on inclusivity, is we don't like the idea of taking ownership. Taking ownership of like, this is who I am and this is authenticity, and I don't believe in authenticity anymore. I used to, but now no longer believe in that. So we will be focusing a lot on buffalo. We will be focusing variations of lab, which makes the northern Thai food like the unique style of it. Mainly, our menu is constructed into 3 core concepts, which is ep, ok, and op. So we dissected not only just Lanna cuisine, but we also look into Burmese cuisine, and then we put it into these 3 specific categories, following the minor concepts of seasonality, following through sourcing sustainably, and then also working with the artisanal producers, mainly in northern Thailand. I think for me as a chef, it's super important to be supporting artisan producers that are producing incredible products in Thailand. And it's important that we highlight them. So as a chef, we're just a messenger. We just cook. And it's just our tool to amplify the great products that they put so much work into it. And that is, for us, it's about Lanna. Burmese Reimagined is we want to highlight our suppliers more than us as chefs. I think she seemed to have a good sense of mixture, understand the sense of mixture, and trying to trace the roots of different origins and how different origins reach the point of mixture. I think she's the one whom I find very interesting in terms of being a good explorer. As a chef, you should do that. And once you understand the origins of different ingredients and how different ingredients manage to get mixed, you will be a good chef to understand the ingredients solely, fundamentally, not just understanding ingredients for the sake of cooking, but understanding ingredients for the sake of absorbing the spirit of the dishes. I think that is what you need to become a good chef. วันนี้คือเราไม่ได้ต้องการให้ทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหที่มาของเธอพิเศษกว่าใครหรือว่าพวกคุณพิเศษกว่าใครแต่จริงๆแล้วเราแค่อยากสะท้อนให้ทุกคนกลับไป question กับอาหารของที่เราคุ้นเคยอยู่ในทุกวันนี้ว่าจริงๆคุณค่ามันมีคุณค่ามากกว่าก็แค่อาหารแล้วก็ใส่เข้าปากมันมากกว่านั้นเราแค่อยากจะย้ำเตือนว่าอาหารที่เรากินมันมีคุณค่าทั้งทางจิตใจด้วยตัวอินกรีเดียนของมันด้วยเทคนิคของมันด้วยที่มาของมันด้วย culture ของมันที่อยู่ใน1 จานนั้น